Shwmai, mae gennym newyddion cyffroes I chi gan Fwrdd Iechyd Prifysgol Cwm Taf Morgannwg. Rydym yn cyflwyno system newydd i'n helpu ddeall sut rydych chi'n teimlo trwy gydol eich taith fel gleifion. Asesiadau gofal iechyd yw rhain, sy'n cael ei alw hefyd yn proms a prems. Asesiad iechyd yw pan rydych chi'n cael eich gofyn cwestiynau am eich corff. Rydyn ni eisiau gwybod a ydych chi'n teimlo'n dda, os oes unrhyw beth yn brifo, a sut mae eich iechyd yn effeithio ar bethau fel cerdded, hobïau, gweithgareddau, bwyta neu gysgu. Mae'n ein helpu I ddeall beth sydd ei angen arnoch I deimlo'n well a chadw'n iach. Mae proms yn sefyll am fesurau, canlyniadau a adroddir gan gleifion. Mae'r rhain yn gwestiynau syml am eich iechyd a sut rydych chi'n teimlo, a bydden nhw'n cael ei gofyn cyn, yn ystod ac ar ôl eich triniaeth. Nod proms yw asesu sut mae'ch cyflwr iechyd yn effeithio ar eich bywyd a'ch lles bob dydd. Mae prems yn sefyll am fesurau, profiadau a adroddir gan gleifion. Mae'n canolbwyntio ar eich profiadau gyda'n gwasanaethau gofal iechyd, fel ansawdd y gofal rydych chi'n ei dderbyn, ac a wyddwch yn teimlo bod gennych gefnogaeth. Nod prems yw deall a gwella'r profiad gwasanaeth ei hun trwy gydol eich gofal. Byddwn yn anfon yr asesiadau iechyd byr hyn atoch weithiau drwy neges destun, e-bost, neu hyd yn oed ar bapur. Beth bynnag sy'n gweithio'n orau I chi, gallwch ei hateb ar eich ffôn, cyfrifiadur, neu gydag ychydig o help gan ein staff. Drwy ateb y cwestiynau hyn, rydych yn helpu eich tîm clinigol I ddeall beth sydd bwysicaf I chi. Trwy ddeall sut rydych chi'n teimlo a beth sydd ei angen arnoch chi, gallwn weithio gyda'n gilydd I wneud y dewisiadau gorau ar gyfer eich gofal. Mae eich atebion I gyd yn gyfrinachol, wrth gwrs. Ond pan edrychwn ar ganlyniadau gan bawb gyda'n gilydd, gallwn ddod o hyd I ffyrdd o wneud ein gwasanaethau hyd yn oed yn well i'r gymuned gyfan. Felly, cadwch lygad allan am eich asesiadau iechyd. Drwy rannu eich profiad, rydych chi'n ein helpu ni i'ch helpu chi ac I greu dyfodol iachach I bawb.